Germinescence numéro 6, pluie rêvée. Il pleut, la délivrance à point nommé. Je n'ai pas écouté la pluie froide battre les carreaux de la fenêtre endimanchée. Je l'ai entendu battre la chamade et mon souffle chaud lui a chuchoté. Il a chuchoté en lui suppliant de ne jamais s'arrêter. La première goutte qui tombe sur la fenêtre est toujours la plus surprenante et la plus suspicieuse. C'est elle qui nous fait penser aux visiteurs inconnus, frappant à notre porte silencieuse. Délivrée alors d'une ribambelle de petits tracas essaimés, la pluie lave les murs de nos angoisses passées comme elle lave les toits de la ville apeurée, révélant ainsi les purs de leurs ardoises argentées et de leurs tuiles safranées. Elle nous procure un apaisement, un soulagement, une raison d'observer l'horizon à travers sa vie, une raison de ralentir et de transformer son train de vie en train de nuit. Son parfum tiède de rose musquée pénétrant en moi, le sol disparaît. Me voilà flotter et m'égarer sans peur ni boussole dans l'alphabet de mes clichés. Chaque clapotis pénètre en moi, tel un refrain éclaboussant mes amours passés en mots bleutés et transformant mes cils en bouquets de fleurs fanées. Dans cette goutte d'opale, il y a le baiser charnel de ces deux amants au bord du littoral. Dans cette autre irisée qui la rejoint avec frénésie décomplexée, s'en mêle toute une pléiade de légendes urbaines et d'artistes inspirés. La pluie ne nous laisse jamais le choix, et c'est ainsi, telle une petite voix. Volant la vedette à notre premier amour de jeunesse, ni trop en retard ni trop en avance, elle nous prend par surprise, quand on s'y attend le moins, avec fougue et hardiesse. Cependant, elle n'est qu'éphéméride et ne s'éternise jamais trop longtemps sur la terre. Elle est bien trop belle pour ce monde de brutes. Parfois même, elle ne dure pas plus longtemps que le temps d'une cigarette après l'amour et ses tumultes. Ces flots de vapeur emportent avec elles tous nos soupirs, nos étreintes manquées, nos étreintes masquées et nos actes charnels. Alors, reprenant nos esprits, on repense à synchroniser nos vies selon le prisme de nos envies, selon le surréalisme de notre folie. Il en résulte une myriade de gouttelettes brillantes glissant le long des parois de notre cœur en émoi. Et dès lors, le monde s'incline et s'allonge à nos pieds, passant de vie à trépas. Il nous invite dans sa ronde méditative afin de refermer ce collier de pluie autour de notre cou dénudé, nous parant ainsi de tous ces éclats de volupté. Et quand enfin, la toute dernière voyageuse du ciel accoste au quai de ce monde, il ne reste qu'un regret, celui de ne plus pouvoir rêver.